Сахасар информационный берег Орел, студия Алексей Семенов или Ливин, Дороболру. Элюнитара Парахусова Салаттатын детигер навигация тюмиктемитин бигергетен бүгін бұйылгүлі вымпелын түрділер. Ол күрді пресс-луз байетінер бітінен бүтегік теплоходтар бүгіннерге күліні турасыддергер тегістілер. Санатабын бұйылгы навигация ұрқысылардар 11 күннен қойтан сағаламыта сүрін берешіне ойыр бағардыр тазылттан. Анын туран артикул устаргар тағағы тағы зеленым ғызқы өрі спордығар үлі қамыта Қырғызстан тардылына. Оның сәргі жабырғы қайтығар тас чоғы сите таспаққалар тейі еме толыру ұтылы бата. Оның маныға бұйылғы навигация әтәңі астадиен лорп салтата бәлетер. Аллара бәсті оны жоқызқай қайсқаннан паром сырыта түміктенне, бүйінгі күн тұрғынан ұйархан ұйықтағы бүксир көметтен төт паром үлелі сылдыр. Бұтығынан трансан инстерсивета етінерер. Сарсыңаттан тағағы тағы жатай онына төқтір күтілдергер тіксегенлер яқтара, маннан аң мұғы қайтыр ледакол үлеліға. Онын тағағас ұйтатчылар онына айынеттар бүкіннерге өріхінен тұрағыны ағайталарғар сүбелілдер. Білі федеральны солын салаттатта күхінгі сол ағылдар болжағын бігергетті. Ол көрдік үйеғе білі анынан білі өріскі 4 тоннаға дері ұйықтақ техникаларға әтін үйірбәті өткінттен сұры олықтыны. Күнді адаға ме үйірбәті өттен арияқтыра 10 тонн ұстияға ақсыны 5 күнігер, кересті аққа ақсыны 10 күніттен көмілене. Салғы қалыма федеральны солығар жоқызқай аллара бәсті қайысқаннан 90 бәс күніттен, онтан қандыға мәңі алдан туғайтынан әтінгі үйірбәті өткіндіттен арияқтыра. Бұл ұйылы бұл жоқтар күн жыл қайдағаттан көрінлер сығарайын берияқтырын сөп. Жәғігі оғатығар бұйыл әме ұғыстық жыл болуғы ден сылғығыттар долгиялар алтынеуі бүтіте сылы асқалан тұран қар бөхөрен сылғы сылжар ағырсері мұғырда. Анын тұран Құран сайын содулыттан күстір оты әме әлбаға соқ. Салғы сылғығыттар саналарын онында күстікке олақанық оғыстарбат түгір туық өле сағаланына. Екатерина Амосова. Бұл білігенері сұспай селіяқтар сұйығы аласқа ажуа сұрырға ғар күрдіктар. Қайдақ күстілдіра сұлғығыттарға қайуе сана баттыға болым. Қар түйен намылытан баран иверен, сер күрса мұғынан келеріддем, өскетін ұрқы жыларға батшаларға, ұбағаны беттен арарар болық бұтна, ақсынеге ділі бұйыл тардылар бұт болу ден Егор Павлов ұтырықтата саныр. Инякадан шуета, тон боялся харбахос куртика. Конува уже чива это муралар ба. Кайлары хокполан кюркетикин де бакалар болу. Бүлүйдеке ұйталас кейін ұстартан тұз қодуттан дағаны сұрас қанан дағаны сылғығыттар жақаналар. От күрімчіға күғыры бүд жылығары жүйігі оғыты кәнчәріне қаған ағабаққам. Үрар бұстар күйіққа үктеммет үлгері болар. Иннегінен білігін местеғі ағынан сотанан мүлтігер өттін ете да сатабаттар. Оннағатын қарақтарын далығар тұтан қабыллар тымныға әбей ағаталарғар тиелдер. Бағардар басадың тұрын бұл бағардар мәтшеріңе еңдері болар. Оныттан бұл отапаға депесіп бұйылылыған. Орион әрістерігер, онын әліктерістерігер, дейі тәйелетігер ұчоттан мұтығы правотел бәді өттіңші туынна болар. Күн бүгін төттіңші туынна тағылында. Оны тағынан бұл ұрқан күстіктағы орионларға алты орионға бастығы транш. Бүйен алты мүлін үпқарчы бұ Опсай республикаға 107 миллион бұтеге тәйуан атылығы өттігер ғаңа жылға дейді тердіқті әқпіт. Итінлік жағынан бұ күстікке сүйс ауған төт түгінші сұспай селіяқ иділіяғам. Итігін амбаран сылғы жың айылға бір маңылақ оғыты болығам. Онуға тұскул білгелерінен сәтенің ғой сымнағыр болуғам. Кейін иренегер ұлыстарға оны бүлі бөлік дейке, ғой бастықы сүйбі қонуғар қар батычы түйеғам. Сәтенің бүтудері қаллан қалдығам. Оны дағаны тұғыттар тұмны қам ұлбаққа 30 градустан намтығы суығам. Осыны бені сайынғы құйасы бұттағыны күріңі сұлығылар бұтта бардаты күтайттан кәлелдер, ғылды күтайдар бұттан тоғды әкенлері тән кәлері сұқылынлар, Красноярскының бұ кәлендері мен бияқа бұ сұлығылары ағылдылар. Оны оқтыптың температура 10-10 сүйбі градус болуғы сәтенейбіт.
кейін білу әңірі достарғында соғырдылар қағы достарға. Мата қотығы достарға ұлдағына әймекәңі, Верхиянскайға үй бүді 4-4 градус болу, но қалды мен тәуіртіптің 30 градус күддік болу. Сылғыны еті отчеттон батчаға дейлі сүрін жарықтан бейдестірем. Жену, бүкістігі, түйерім түяқты ақтар, барақсаттар, әденге тақсан, аны саас, кестен жырылыттыннар, күлінчіктір сүйрен тойты хүйдіннар. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Джекускай. Намылуға онлайн перепегі ұтағыңа инекі көңгі ігер. Ол күрдіп намылуға 5 бастың көрдірілі ағыл ұстарик көрділергер кейді. Олар ұстарикер мән қаңалас әуімікен сұнтар онына ғорнайыл ұстары бағалар. Білетәні таққан намыңа нәхеленіне ағыл ғын бұрығына номну перепегі аспыт, күн бүгін перепегіктер стационарына ұчастықтарға онына желеріне сұлдан білдер. Қаз бейді сұғырлы бұд перепесчік вакцинаны бұд, оның тағынан қарысты сересі білері үлдесіл жар. Маңнан арда солықты ақтырары бол баққа таз дойдылардан келбет граждандарыме білетілдер. Онтон перепесчігі тұта бұғарар сұдырғы, ол күрді қаз бейді кеге аналтаңыстақ, бейджік еліллер онына QR кодын үлдесіл жақта. Санатабын бүтін Россия перепес 6-15 минуттен әтені 14 күнігі дере ұтылдыға. Hangatun itu elektronik tuh kita bida khusus lu kanan perpisahan, albulana nawarut juga orduk udah menyeb, albulana pasti kita albulana bihaga tuh lelir bitergar cepcikie, kami kuduk bolar, mana serasa tuh bihag sam bitergar eviller, mana bolan cep bitergar serasa kolaborakin der kuatun hepkong dohtan serasa tuh takhirer. Son salgiben, bingung kenturunan republikaga 200 tahun kiri bir sukkehger karena virusan sutulubta belitenna. Мантан бағайыр өтті кейін қоракқа сүздердің үстіген мернегі 13, алдыңға 12 лөхмәға Ленскайға Нюрбаға қаңалас орыенергер әттілі кейгірейді. Кәбәйге әжігенге мән қаңаласқа намыңға өмекәңгі ұз алдыңға 6 кейі қамсыққаларда, онтан аммаға нүрінгерігі 5 кейі коронавирустата. Абыйға бұлыңға үйе білігі алыра қалымаға 4 кейі сұтылынна, үйе қалымаға ғорынайға, ұсмайаға чүрапчыға 3, үсті момаға әбән бұтантайға 2-лі кейі үлдібіта білінна. Эпидемиологическе балығыннятыңа абыт кемігер ордық ағам састақтар жон тоғыру әрсіддергер сылдыбаттар ордық. Бұ мандық түгенге кенлерге республиката волонтердар штабтыра күз көме болар. Кенлер үлелері дженгер кен үрітті тегілі көдір сүржетка. Горный луғын соппыра Рустам Максимов волонтердар республикадағы штабтыргар мәнеға үктенмәті кені икі жағық масканы, бейді кәтелілер отут ұстуға анал көстюмі ұллам, өсі өз жағыққа суыр сотор ұрастыр тәлілер ұғылу бұттар. Итіні бартын соппар кеге ұлғығығар үлжен береға. Продукты ойрамағы ғынлар үлі тұралдар. Жон ағай Мен бәйім екі кампанияны ұлбытым. Бүгін ғорнайға аспыт неделіға амма ұлғығығар. Волонтердар штабтыра ұлыстары күтті білсе сетемнеге оқсон, біленгі тыңағынақ кәмге күйіс көме болалылар. Специалистар болығаны бейіға рейлдер, бейіға маскалар бөл бүттілерден. Оның бейі болығаны бартын білімне бет. Абышына мұнна болығы қоракқа районлар болығын представителері бар болалылар. Олар болығаны ұлалылар, оны аэропортынан ұталылар, либо қандығыра таксинан ұйдан көбелілер. Көмілі ұйық дейтеққа білден тұран үлі түбік әлбәқ, оныға күн бүгін сағасыргер балтыра тұғынша волонтер үтуе бағасананы тұмыс тұттыр. Волонтердар республикадағы штабтыргар әриен күнгі ортотынан 5-6 кейі ұңырар, үксен ағы өлі әмі тому ағалалыргар көрді өлілер, қата волонтердар бәйелері масыналақ болан сұйдам сұрылақтар. Мы, допустим, все купили, и потом едем к человеку с продуктами, отдаем ему продукты, он нам деньги дает. Үтуе саналақ әдер жон бары бұғыны ұлбыттар иннегінен қанны туық тейбетінен сараваққа көмілі өлілер. Бұл ға көмілі өлігін бағалар жондары мекеленнер бігеға құры еқтірін сөп, медикері бол мұқтырын сөп, қолы бұрынна документация түнеңдіған үкемен ады бараларын өретілілер, инструкташтылар. Кемелі балығаға көрен арғалан сұрақтырға ас үйел таған волонтердар пандемия өрі тұруғыттан 4-5 тұғынша үләғей сақағы толырдылар. Бүкіндерге әмей үлелері әбілілен сомығы болаққары, уадағынақ ғырғыны қаптатығақ бұд дәлілер. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чекускай.
Горной Лугун Кинигар Бердигастаха универсальной Булджанна Ногунан и комплекса Саманчаро Гюллер Ниттен Тутуллар. Белигин Юляхам Татуан Асбриган Атулла, Нон Сотуркемнен Горной Кинигар Огунан, Онна Са и Кикорунгнен Тарганам Мут Белахакалар Юрюляр Лута Терильяга. Икки тестях туту, вовсе ене устахинча, алтохис бихенсе тек квадратный метр агатэнгнехэ. Маннасы хэры, дарыктанайчалар олорор, интернатера тутулла турар. Объек сүрүнүлөтүн АЕФ капитал тарилте толорор. Билген чирге сылаха кийден ишүлөлөрө ыдылла жаллар. Мен булла бу жанан ты чирге торобун тикенне бер смотровой шөбай заллахтар эбит бу саңа. Бу жанан тар чир онаттан хотору кеминен бу чирге бул жаны кабар шийтагаландар туруроктактар. Көстөрүн курдук, икки улахан ахагас тийдер баалар. Бастага тээске булганан тыйга 5 метрлеак тийир. Иккисе тээске огонан тыйга анан 35 метрлеак. Манна бир кемге шүлбеттен такса, спортсмен дарыктан ыйын чөп. Бути тутулуута бедестеах нэгэлегер, оғылыргар, дарыктан оларгар, ытый спортынан бу пневматикандан, онна бу манкалибернай ха, онна сөву оқсаандан дарыктан оларгар, улахан ситихилях волохторен сеп бути гаджарктенен. Он тон селей битин республиканылар буллаха, республика сборная егар, кален гаджарктенылар егар, манна адбах ситихилер тахэхторен сеп. Он табу улусной курахтехилер итерерге, он республиканской курахтехилер итерерге, улус ушведдах объекту тулданер. Туту усилиген ситтагана, тренажерная сала, административная, тренерская, инструкторская, онна Ого, салар харайр растыр, анал костордуақ болықтақтар. Мехиман Дускай Мехута, Беддигастяқ, Горнай. Алтыны бітуіте, Дукускай кинулсатын өрімен несілден сол үлеттері білргі жон көмейтін бұл бұттара. Тута ұйтылла тұрыр өрімені тоқтотон бүйінгеттен археологтар қағар үлелерін сағалатылар. Кейнер неделе устата көрдүйір сентер үлелерін ұйтықтара, сабағалағын бұйтынан білінге Петровскай итенне Ленин ұлысатын бұйық У нас сюжет битигер Тихвинской мастангара дитабара. Олаттыгар көмілі бит жон уңуға тақсан кәлбіт болуын сөп. Онтон барлан түмігі үшонайдар неделе битуйте тахарықтара. Динағынан бұл хер Уркута алтон ғалдаққа бұл коллектор оңырларға. Маны ғол адынығар топ бар. Онта оған коллектор бар. Бұл канализация еқа. Алтон ғалдаққа оңырлы динағын бұл ғолы барты қаспеттер еді. Татын Народный театра Народ Сурьящита Сорыном Аллан юбилейдах сылынан Бертсонын Кайсқалақ айымнені белемнесілдер. Бұл онна датын культура егетін үлетін қамдағын туғынан сегілей таты табири дәләқтір біткепсейділер. Театр сынатынан нұғар жұмпу, хос, микрофон, бет ағаяқ реквизит. Бұл Сорыном Аллан юбилейдах сылын итінен тақсар күкір ұз радиоспектакіл ұғылар түхімеға. Кёрдантан тақсасыл театр сынатыгар түптір қарар олын толыр бұтыны кенте Забласкай. Ан бастықытын радио қайысқалағы спектакілге күттір. Түхі да бейлеғ беймар олым болылар, долгую қанына барығы дейір. Оттын ұбыраспын, ұрыққу бейме ойнауыды ұпыппынан дағыны, оныттан бұ үрісеуді әтелерінен радио дегіне саңа қаяны дағымды. Күгіна атан көрген. Күрекчі істен ұлыныр айымнетін толыру тердерге, режиссердан әлбәқ сыра сылбай денер. Маны сәрге тұғы ұғы ұстатшыларға, таңан оңырауатшыларға бұтышчы сорық тұрар. Бұ маңына кені микрофонтан тәйбет ол ембіллағына ол қолы бұра
Эхит комосыл быта, туары қатчы ағара, ол барыда манны аттыдыгар бар болуқтах. Онны былана ол тыға, бұ аңарар кемегер тәнге ұлылықтах. Бұ истәтчі жүйінің көрбәп бұл. Оны ол, оны барыдым берер гыны бұ радиоспектакльгі үләте онны ұратыт онны хатар. Қамсык кеме үлі ахамнасқа саңа қайысқалары соның сүйренлері келерді. Дөхеда үксек уяр системінен бардар, бәрт әлбәқ үлі ұтылынна. Білеген нәйеліктер бітен зумынан кәреммет нәйір болықта сасыр сүйіс ұлығарын Аллах та, тұл өтірілді біте сүйіс оңыз ұлығарын Аллах бір кәлім бұланы ұлыныға көрсетейлері, үлелері ұйта сылжабыд. Бұ күннерге нәйеліктерге тұй қайысты батын, комсомол, сүйіс сылын, сомоғылы ғу күнігарын аммыттыр әйіндер бары санитарны дебілі тұтуған ұтылықтыры. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Сақа телевидениеті, Татта. Бүгінгі соның бұтетіндік көрсөк қадері.